ubaba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba kange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Thabatha ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwindawo zonke enisimamele nikuzo bazalwane. Siyanamkela ke kwesisa namhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihamba ndedwa, ndihamba nalomkhonzi. Bawo masibulise ke komama otata obhuti nakusisi nakuye wonke ke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje. Ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Igama lami ke ndingu-Anelo wakamnguni. Sithemba ukuthi noko sawuhlala de sifikelele kwasa siqendu sekhulu ba sisondele ba shada ngathi ba sisondele ba 38 ngoba sishoda ezithu Hey, nisinyamezele kunjalo ke bawo masivule inkonzo yanamhlanje. Bawo wethu osezulwini yise wenkosi yethu enguYesu Kristu. Ekuhlweni nje Thixo wethu unamandla, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ubuso bakho Thixo wethu unamandla obungafanelwe ukujonga sithi Thixo wethu oyingcwele, ngoba wena unguThixo ungenakubonwa. Ubuso bakho Thixo wethu unolwazi oluthi alujongani nesono. Ngenxa yokuba ke Thixo sizazi into yokuba singabona abakhulu aboni phambi kobuso bakho. Sithokombisa inhloko xa sisondela phambi kwakho ngoloyiko lokuba akujongana amehlo ethu kwakunye nawe singatshabalala ngenxa yobungqombela besono ebomini bethu. Ngoba Thixo sizalelwe kuso, sakhula Thixo senza ngesiqhelo, sicinga senza into efanelekileyo kanti sandisa isono Thixo wethu unamandla. Ngoko ke Thixo xa sisondela kuwe Thixo sithi sixolele izono zethu. Ngoba Thixo sibonile kwalapha ekuhambeni kwethu Thixo into yokuba asikwazi ukuhamba ncakasana ungekho ecaleni kwethu. Sibonile apha ekuhambeni kwethu indlela Thixo wethu into yokuba ukumoshakala kwezinto Thixo kungenxa yokuba ingqondo zethu zisinike ingcingane yokuba amandla onke senza ngawo ngawethu. Saze sathi ngenxa yoko sabhatyaza endleleni, sazibona sibetheke kakhulu. Ngoko ke Thixo yiloo nto sithi sesingqombela sinjalo Thixo wethu, sicela uxolo into yokuba sixolele izono zethu. Ngale mini ke yanamhlanje Thixo wethu oyingcwele, ekubekeni kwethu Thixo wethu izono zethu phambi kwakho, sisithi sicela uzixolele Thixo wethu namandla. Asinamthandazo omninzi obhekise kuthi Thixo wethu oyingcwele, kodwa wanamhlanje umthandazo Thixo ubhekisele kubantu besikolo okanye abantwana besikolo abazawuqala imviwo zokuphela konyaka Thixo wethu onamandla. Abantwana Thixo wethu abaza kunyusa amagugu amakhaya abo Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo isizukulwane sisithi mhlawumbi Thixo wethu oyingcwele sizamile kodwa asafikelele ebhantini Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo amakhaya ethu Thixo wethu athatha amathemba bekuthi Thixo wethu
awahlisele ezantsi Thixo wethu kubantwana abeli xesha Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo xa kubhalwa Thixo wethu onamandla sisondeza bona kuwe Thixo wethu oyingcwele kuze kuthi Thixo wethu bakuva umxakatho wekhaya into yokubunzima Thixo wethu namandla usondele wena umane ubakrwecegceni into yokuba ukunye nabo Thixo wethu oyingcwele ngoba Thixo wethu ngamanye amaxesha uxinzelelo lokwazi into yokuba ekhaya kulindelwe mna Thixo wethu kuyayidodobalisa ingqondo ucinge izinto zasekhaya ulibale izifundo. Ngoko ke Thixo sizama ukuthi Thixo wethu oyingcwele ngeli xesha okanye ngale period ye-exams Thixo wethu oyingcwele khawuthathe Thixo wethu iingxaki zekhaya uzibeke emva engqondweni ngaphambili Thixo wethu kusebenze ukufundwa kwencwadi Thixo wethu oyingcwele ukuze ngomso Thixo wethu bakwazi ukuma bathi uThixo wandinceda ndicinga into yokuba anawuncedakala Thixo wethu namandla ngoba Thixo ngeli xesha Thixo wethu oyingcwele uxinzelelo lwezifundo ezininzi Thixo wethu layiphazamisa nengqondo Thixo wethu ngenxa yobunzima Thixo wethu okubuzawulandela. Abanye bacinga ukuyeka, abanye bacinga nokuba vele bangafundi Thixo wethu ngoba ingathi yinto engenakuphumeleleka le Thixo wethu namandla. Kodwa ke Thixo yanga kungathi phakathi kwezo ngcingane Thixo wethu kuthi qathi into yokuba bakhona abangaphambili ababecinga kanje kodwa bagqitha Thixo wethu oyingcwele. Ngoko ke Thixo sisondela kuwe Thixo njengoThixo ozigqithisayo izinto. Sithi Thixo izithi xa igqitha le kodwa igqithe ineziphumo ezihle ngoba Thixo wethu ilizwe lakowethu Thixo wethu namandla akukho kunye Thixo wethu esinethemba lako ngaphandle kwemfundo Thixo wethu oyingcwele. Ezinye izizwe Thixo wethu zinezinto ezibambelela ngazo kodwa thina Thixo wethu ingxenye yethu eninzi Thixo wethu ixhomekeke esikolweni. Loo nto ke Thixo leya namhlanje inkonzo siyisondeza kuwe sisondeza ngakumbi Thixo abantwana besikolo. Zelithi ilizwi xa lisehla Thixo wethu wehle kunye nalo nomameleyo Thixo wethu ayithumele kubantu ekufanele bayive ngoba ngoku asinalo elinye ithemba. Utitshala, abazali nabo bonke abantu abancedisayo bancedisile. Ngoku ngumntu novavanyo lokugqibela nempumelelo yabo wabo. Sikuthembile ke into yokuba unguThixo wethu awusayi ukusiyekela. Susiyekela nakaloku nje ngoYesu Kristu ngoku nakona phakade. Amen. Baba wethu osezulwini mawuphethwe ngumngcwele igama lakho, ubungcwele bakho mabufike endaweni yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela
Bazalwane, siyanamkela kwakhona kwicawa yabantu abangacawiyo. Sifikelela ke kwela xesha lomnikelo. Bomngoni, sidla ngothi umnikelo wethu lula. Uba umcofa ngo-subscribe, sicela ucofe u-subscribe. Eyona nto ke esidla ngoyithanda thina apha kule nkqubo kukuba uba umcofa u-subscribe, sicela umcofa. Kodwa baba, ingangathi owona mnikelo ubalulekileyo namhlanje, owona mnikelo ubalulekileyo, ngoba wonke umntu obukeleyo ebukele le nkonzo namhlanje kukhona umntu amaziyo obhalayo iimviwo zokuphela konyaka. Ngoko owona mnikelo esiwucelayo ingakumbi namhlanje, emveni koba usubscribile, uzuyishare le nkonzo. Ukuba umntu mhlambi ukuba iye yamphosa inkonzo i-exam prayer, kwezinye izikolo yenziwa, kwezinye ayenziwanga, kwezinye ayenziwa kwa ukwenziwa, kodwa namhlanje le esisanamhlanje siqendu sisidedicator kubantu abazawubhala iimviwo zokuphela konyaka. Abazali ke abanabantwana abafundayo, yeyenu le nkonzo. Abantwana abafundayo kanye nabantu abafundayo ababhalela ukuphela konyaka, ngoba ukuphela konyaka bawo kunento eneziphumo zokuba kulo nyaka uzayo uza kwenza ntoni. Ngoko ke bazalwane, siyacela ke kakhulu ungalibali ukwenza la mnikelo wokuthi uyishare le nkonzo. Ukuba uyakholwa ke yiyo, ungalibali ukucofa ulike, uze uthi ke ubone into yokuba kubantu omane uncokola nabo wenze la nkonzo yomlomo okanye la mnikelo kuthiwa uyinkonzo yomlomo. Uchazela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu, iqhutywa ke nguSihle wakwaBonani ehamba noAnele wakwaMnguni. Ze sithi ke xa sisuka apho, Anele wakwaMnguni asichazele into yokuba siya kweliphi icala. Bawo, kule veki kuphelileyo bawo, ibizingoma eziyi-2 eMzantsi Afrika ebezibalulekile. Khona la ngoma icula ilaa ntwazana yaseMelika, ithi Under My Umbrella. Under my umbrella, iBenin ibibambe umbrella for abafana bafana. bekuyipitati yesibili. Kubekho le iculwa laa ntwana Liyabona uNqaba, uba abamaziyo ke bawuthi ngulaa mfana kaSugar Mama apha kwalapha ku-YouTube. Ithi akhona amaNigeria. Bendiqala ke ubona abantu baseMzantsi Afrika bethetha into enye ngamaNigeria, bethetha into enye. Sidla ngoba ngamazwe ke angavaniyo, especially lapho when it comes to i-football. Singabantu sizi-enemies ezingavaniyo kakhulu when it comes to, but ke sibonile abantu baseMzantsi Afrika besithi betha Nigeria. Akuna amaNigeria. uMzantsi Afrika ke ugqibele ukungena kwi-World Cup ngo-2010. Bandibala kakuhle. Hayi tata, unyanisile kodwa ke engoko kungena ukuya ngoba babesiza kuthi. Hayi bawo, kwethu udlala i-World Cup bawo. Kaloku bawo nokuba sangena njani na, because iSundowns nayo mos
ukuze iwine Oh ewe ewe yaqala yozixoxela eboardroom kodwa ayisabalwa ke kubana ilanto yenze iNigeria. ayisabalwa enye kodwa ke ukugqibela kwayongena yangena ngo-2010 nelixheko ke besingalifuni kakuhle Uric Flair. besingamfuni kahle uBruce lona kodwa wenza into mhlambi engathandekiwa khupha intandane zethu fondini Wasibeka pha ecaleni. ebesizithanda waza nabantu esingabaziyo sathi yenziwa into lento yenziwa lelixheko lithe ngathi lifunde lapha kuthi lithe ngathi licoacha Iplumber. nge-TV license kutheni ngathi lenze into ye-trade test yala iplumber kwathini kodwa iplumber niyasithatha man yasibeka kule ndawo sibeke kuyo kuyacaca ubana kuyafuneka ke sithathe iplumber fondini because kukhona la mfo lo parades La plumber ebhakane. ufike eyiplumber apha wayithatha ibhakane wayibeka kulaa ndawo wayibeke kuyo kuyacaca ubana ningakuthatha iplumber napha eNaturena kanye andikho lapha Asted long Asikho lapha. asekulana Kodwa ke- plumber iba eClocobo. hayi busepho leya eplumber bawo ndandithe samkisa ukhadoso bawo Hayi bawo siqhubeka besibalafite. bawo ndiyacela ke abantu basilinde kule ncwadi kakhadosi yoxolo bazalwane kule ncwadi yamahebhere sasihluko seshumi elinesibini ivesi leyo yokuqala nezinye ke iivesi ezilandelayo mahebhere chapter 12 verse 1 nezinye ke iivesi ezilandelayo emveni ke kwale ingoma
Masifune ilizwi lethu lanamhlanje kwincwadi uMahebhere ngesahluko se-12 kwivesi yokuqala phansi kwesihloko esithi uqeqesho maluthotyelwe ngokomzekelo kaKristu. uMahebhere chapter 12 verse 1 and 2 phansi kwesihloko esithi uqeqesho maluthotyelwe ngokomzekelo kaKristu. Ifundeka ke olhlobo. Ngako oko ke sinelifu elingakanana nje elisingqongileyo lamangqina, masithi nathi siwubekile nxamnye wonke umthwalo naso isono esinokusirhawula ngokusisulu, silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu, sise amehlo kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu, owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo, elidelile ihlazo, waza wahlala phantsi ngasekunene kwekroni kaThixo. Eli lilizwi lenkosi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidanise. Bazalwane ke phambi kokuba siye emazweni utata uPikoko kule nkonzo yethu inkulu yanamhlanje yokwenza i-exam prayer uye wasifonela wathi naye unqwenela ukungena. Tata uPikoko ke phambi kokuba siye emazweni tata khawubulise nje kubaphulaphuli uthi molo tata. Hamba ukawumpamba abulise lo mzalwane. Bawo lo bawo ebekwi-class lona nje benizenza zaka grade 12 pledges. Bekwi-pledge. Ebe-pledge. So ngenene nangenyaniso ke bekufanelekile uba abe lapha because alafuthe labantwana besikolo nemithandazo nalo. Bawuphiwa ke siziphosa kuwe ke intambo apha emgwali. Sithemba ukuthi ke noko i-network ayizosiphazamisa ke baba. Siyakuva tata. Udla ngothini ngale lamzalwana kafire xa ebuza uba u-audible na. Mandithabathe lithuba ke ndibulise apho estudio kunike bazalwane abangabaququzeleli nabadidiyeli bale nkonzo yanamhlanje yale exam prayer. Thabathe lithuba ke ndibulise kubo bonke abaphulaphuli abasiphulaphuleyo kule nkonzo ke inkulu abantu abangacawiyo. Ndinethemba lokuba uThixo noxa nje bazalwane singabonani ngeso lenyama kodwa eneneni nasenyanisweni nina nigciniwe. Nigciniwe nami bucala. Ndiyabulela. Nkosi tata. Masesingena ke emazweni. Samane sivu amen ke mhlambi apho kuwe tata. Ilizwi lethu ke bazalwane njengoba besitsho lilapha kwincwadi yeMahebhere ngesahluko se-12 kuverse 1 kwakunye noverse 2. Ke bawumnguni pha kuverse 2 zininzi ikoma ezikhoyo pha. Amzalwane umdikazi ke bezawuthi emva pha kwekoma. Kweza komo ke zininzi kukho laa ndawo ethi owathi ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elidelile ihlazo waza wahlala phantsi ngasekunene kwentlone. Bazalwane besesitshilo ke into yokuba sikwi-exam prayer kodwa ke singayixalanga kakhulu le nkonzo yanamhlanje ngokuba ke ne-attention span ke yabafundi bomnguni ayithanda ubande kakhulu ngenxa yovuyo olwalubekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo. Kumbawo abantu ke abazaziyo izibhalo nabantu ke abakhulu abayaziyo iBhayibhile mhlawumbi bona abazayibona ngenye indlela kodwa kumbawo ingangathi ibalulekile into yokuba uYesu kwinto yonke wayeyihlele ezokuyenza emhlabeni kwaqala kwabekwa uvuyo phambi kwakhe ngenxa yokuba lucacile uvuyo phambi kwakhe. Indlela eyakhona nokuba inameva kangakanani kodwa uvuyo lucacile phambi kwamehlo akhe. Ngenxa yaloo nto wawunyamezela umnqamlezo. Ingangathi ke ngokubawo abantu ababhalela imviwo zokuphela konyaka kuzawuba ngathi basemnqamlezweni. Kuzawuba ngathi lonke ihlazo lomuntu ofundayo libekwe emagxeni akhe, kunjalo nje ubekwe etshatshalazeni okanye ubekwe estadium
njengabafana besiya kuFIFA 2026. Abantu bagcwele ngembambo kweze stadium, uxwaye ihlazo ukwasenta ubonwa ngumuntu wonke. Leli xesha ke elo kuzawuba ngathi kuyilonto sindwa ngumnqamlezo uyinto yohlekisa. Nkosi yami. Ngoba ngeli xesha bawunguni uthi naxa uphuma kowenu uba akukho kwicamp ungumuntu ozifundelayo kwezinye indawo, xa uphuma kowenu abantu bathi nazi incwadi ozijongayo akho nto izawuphuma, ihlabe kuwe loo nto ube ngathi ungajika. Bantwana bahle bakaThixo, uthi xa ufika esikolweni abe utitshala engakuthembanga kwayena ngoba mhlawumbi ubukhe wafumana ulevel 1 apha phakathi enyakeni, akukhumbuze ngaloo nto phakathi kwabantu. Ibe lihlazo elo okufuneke ulinyamezele, uqinise amazinyo, ungafuni ukuthetha ngoba into noyithetha ingakukhuphisa phandle. Ungabi nako nokubhala ezo exams kumele uzibhale, okanye ungabi nako nokwenza i-revision le ebekumele uyenze. Leli xesha langoku elo, okanye leli xesha intlaninge yabafundi ephantsi kwayo, umnqamlezo usemagxeni nohlazo lusemqolo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje elamnqweno bawunguni endifuna into yokuba siphume nawo. Ngaphambili kukho uvuyo ekumele lucacile. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi abantu kufuneke baqale bazigocagoce phambi kobunzima obuzayo apha kule ndlela esizawungena kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, umntu ajonge into yokuba uvuyo ajongene nalo okanye isithembiso, acinge into yokuba uThixo usenze kunye naye. Sithini bantwana bahle bakaThixo? Ngoba akukho lula bawunguni udela ihlazo ube ungazazi uya kweliphi icala. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi kubalulekile ukwazi into yokuba kukho ithuba lokuba indlala yakowenu iphele, wakuphuma esikolweni ufumane umsebenzi uncedise abantwana bakowenu. Ingangathi lilize ukudela ihlazo xa ungayazi into yokuba ufundela ntoni. Bantwana bahle bakaThixo, xa ungazi into yokuba kutheni abazali bekuvusa ekuseni inja icukuxa. Bantwana bahle bakaThixo, ubheke esikolweni kuba nzima udela ihlazo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ke bazalwane, ingangathi ezingqondweni zethu sele sifunda kunzima. Ingangathi ungayeka nangalo mzuzu kuthi qathi into yokuba ekhaya bakuthumelele ntoni apha kwesi sikolo. Nkosi yami. Ngoba bazalwane, ingangathi uYesu eyona nto eyayimkhupha okanye yamnika isibindi into yoba makehle kube sazi into yokuba ekugqibeleni ekwisandla sokunene ekuqaleni koyise kwitrone yakhe uzabe ehlela apho. Ngoko kukho izinto azawudibana nazo apha endleleni. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko apha engqondweni zethu, bantwana bahle bakaThixo, ingangathi singazenzela umfanekiso wekamva lethu. Ukuze bazalwane sikwazi ukugqitha ngapha kwenzingo ze-exam, ukuze bazalwane sikwazi ukuphumelela, mhlawumbi kubalulekile sicinge into yokuba yintoni eza kunceda ngayo le nto. Nkosi yami. Bazalwane, abantu babekwazi ukuthetha babesithi imfundo sisitshixo sempumelelo. Bawumnguni, abantu abakwazi ukuthetha babesithi imfundo yiyo eza kuphumelelisa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko wena khawukhangele into yokuba apha kuwe impumelelo injani na. Nkosi yami. Ngoba ngoku bazalwane asikaphumeleli ngoku, kodwa bazalwane apha endleleni apha ekubalekeni kwethu bawunguni imarathon lena kukho into esiyaziyo into yokuba ukuze sibe kanti sigqibile okanye ugqatso silufeze kufuneke sifike entanjeni. Ngoko ukube engqondweni yakho awuyiboni intambo, bantwana bahle bakaThixo, akuzukwazi ukudela ihlazo. Awuzukwazi ukudela ihlazo.
bawumnguni abanye abantwana bawumnguni baye esikolweni nezihlangu ezikrazukileyo ngenxa yokuba umuntu udele ihlazo ukuba akanayo esikolweni zingaphela izihlangu angabi nazo nezinye bantwana abahle bakaThixo abanye mnguni siyabazi into yokuba abanye sesifunda nabo benazo ezo zihlangu zikrazukileyo kodwa ngoku siyababona banayo impumelelo ithi loo nto umuntu uvuyo olwaluphambi kwakhe lokubangela into yokuba isihlangu esikrazuke ngalomzuzu asikufanekiswa nesihlangu azawusinxiba xa yephumile kule i-exam yalo nyaka. Athi umbhali imbandezelo zakalokunje azinokufanekiswa nobuqaqawuli bantwana abahle bakaThixo namhlanje sizokuzisa loo nto khawubeke uvuyo loko wenu xa usiya kwi-exams. Khawubeke into yokuba indlu oboniswa ngayo bawumnguni xa uphuma esikolweni izawuba njani ukwenzele ukuba abantu bahlekisa ngawe ngalomzuzu ngomso xa ubalisa uthi ihlazo lam kwakumiswa ngam esikolweni kodwa ngenxa yokuba sasinesivumelwano noThixo ndilapha ngoku. Sisamehlo bawumnguni kwimbangi nomqhelelisi wokholo lwethu kuthi kwakubanzima ngoku yawungangeni content enhloko nethile kaTikTok kodwa le yesikolo bantwana abahle bakaThixo yawungangeni ubhekise amehlo kwimbangi nomqhelelisi wokholo ukwenzele azi into yokuba phakathi kwam nawe Thixo sinesivumelwano into yokuba ekhaya bazawukhululwa yile ncwadi phambi kwam. Bazalwane sizokucengana nani namhlanje sizokucengana nani into yokuba selilide ixesha nilihambile lo mnqamlezo aniqala uthwala ngalomzuzu kodwa sekulide elixesha niwuthwele lo mnqamlezo ningancami sele nibone entanjeni okanye ningancami sele kukufitshane entanjeni. Ngoba ihlazo xa ungafikanga entanjeni liza kombatha lona seluyekile selungayekanga ihlazo liza kombatha kodwa wakusamehlo akho kwimbangi nomgqibelelisi uzawufika apho akubekele khona uThixo. Eyona nto bazalwane ibalulekileyo kukube ekugqibeleni sihlale ecaleni kaThixo sihlale ecaleni kwetrone kaThixo sibe sigqithile kuzo zonke izinto ekumele sigqithe kuzo. Ingxaki novavanyo ukuba alukho uvavanyo bawumnguni olwakhe lomnandi apha endleleni. Alukho uvavanyo olwakhe lomnandi. Eyona nto iba mnandi ziziphumo emveni kovavanyo bawumnguni. Ngoko ke ukuba asikwazi ukunyamezela bantwana abahle bakaThixo uYesu wanyamezela umnqamlezo kuba esazi into yokuba uThixo uza kumbeka ecaleni kwakhe. WaYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Bawupikoko. Usekhona tata? Baba Viko. Ewe ke tata siza kuwe ke baba. Siza kuwe baba. Ukuba ndikuva kakuhle mntakabonani. Ewe Nkosi yami. Apha yes ningokubufunda mhlobam. Ewe tata. Ndiphawule nje izinto nje mhlawumbe ngathi zimbalwa. Ewe Nkosi yami. Kule vesi uthethe phaa ngokusiwa kwamehlo kwimbali nomgqibelelisi wokholo. Waphelela apho kwakho umcimbi phaa othetha ngokuba wawunyamezela umnqamlezo. Ewe Nkosi yami. Ngenxa yokulinda uvuyo. Ewe Nkosi. Ngokulinda uvuyo edele ihlazo. Ewe tata. Yona nto ke ingamandla esiyifumanayo apha kule ndawo kusenziwa imizekelo nanjengabantu ke endibava bethetha bazalwane kule ndawo. Kuthetha ngabantu apha xa ndiyavaka. Ewe tata. Nithetha ngabantu apha abangamakhaliphokholo. Abantu apha abanyamezele nabantu abaye bathi ekwenzeni kwabo bazilinganisela okanye bathatha ithemba labo besazi into yokubana ngaba noxa nje kunjeni okanye noxa ngoku sisephantsi kwehlazo. Ewe Nkosi yami. Kunyuka okanye sifikelwa lixesha lokufika ukoyika nexesha lokubana ngaba singazazi nokuba siphakathi kwebhayilethi narha okanye siphakathi kwantoni na nje. Kodwa ke yona nto siyaziyo kukuthabatha amehlo siwase kwimbangi nomfezekisi wokholo. Ewe tata. Ukubana ngaba kuyo yona imbangi lulapho uvuyo okanye silindelwe khona luvuyo oluyindweba okanye silindelwe yindweba kuyo uYesu Kristu. Ewe baba. Ayithethayo okanye esizama ukusondela kuyo apha ngalo mcimbi xa sithetha nabantwana besikolo abazawuqalisa ukubhala kule veki zayo nabasele beqalile ukubhala abanye kwiigrades ezingezantsi. Yena nto siyithethayo apha yinto yokubana ngaba ngoku ingabe mhlawumbi ubusehlazweni kwiithemzi eziphelileyo mhlawumbi okanye uzibona nawe ulihlazo. Ewe tata. Kodwa yona nto siyithethayo okanye yona nto ithethwa ngulo mbhali yinto yokubana ngaba ithemba lakho lingaphelele ehlazweni noxa nje wena uhlele ehlazweni kodwa lona ithemba libe lingekho sehlazweni. Usuke uthi okanye usuke uthathe ithemba ngoba mntakabonani njengoba ndikuva kwamkhulu wam uthi okanye kunyamezela umnqamlezo. Ewe tata. Ukusithemba kwimbangi nomgqibelelisi wokholo. Ngoba xa usisa ithemba kwimbangi nomgqibelelisi wokholo kunexesha lokubana ngaba ukhe ube ngangathi uhamba emalahleni. Ewe tata. Uhamba ngenyawo emalahleni avuthayo kodwa eyona nzondelelo yakho ayisekokuhlala ehlazweni lokubana ithemba lona lingayokufika kwimbangi nomgqibelelisi wokholo. Yena nto ke siyithethayo apha yinto yokubana ngaba nokuba mhlawumbi ubona ubomi bakho ingathi okanye abunandlela yokuqhubekeka. Ewe tata. Yona nto siyimisayo apha sizokuthi ngeli xesha kunjalo. Awu. Ngeli xesha bethetha abantu besithi ubomi bakho
bakho akusayi kuze uphinde ubheke ndawo kodwa usuku ngoku kunjalo wena ube usithi yasinjaniva nini Ewe tata. abantwana njengomuntu osehlazweni kodwa iyona njongo yabo ukusondeza ithemba kwimphangi nomgresi wokholo Nkosi yami. ngoba apho sizawuxhoma khona ithemba apho because izinto zethu azigqitywe ezantsi mntakamnguni azigqitywa phakathi kwehlazo azigqitywa izinto zethu zimbandezelo okanye kukubulaleka komnqamlezo kodwa izinto zethu zizawukwazi ukuthi zincedwe okanye mhlawumbi ithemba lomntana othi mhlawumbi xa ezijongile uzibona njengomntu ongenakubheka phambili kodwa apho zonke izinto zikwazi ukubeka isitampu khona Ewe tata. ithemba kwimphangi nomfezekisi wokholo Mm. lento ke esizoyithetha kuwe mfundi into yokubana ngaba yalixesha ubona yalixesha mhlawumbi i-peer pressure ikucinezelayo yalixesha mhlawumbi uye uthi xa uzijongile ubona into achievers esikolweni Hey tata. sizoyithetha apha ngomcimbi wokubana ngaba sokuzikhangela zonke izinto ezibonakalayo ngoba kakade lento siyaziyo yinto yoko xa uthe ithemba lakho kanye wasamehlo akwemphangi nomgresi wokholo kulaphathi kanye ngexesha elinjalo umculi wasewisile besithi kuthe kanti uyesu uyadibona Tata. njalo wasuke wathi yiza nasabela njalo ngoba kakade asamehlo njengamanani kwimphangi nomfezekisi wokholo kuthi ngexesha bacinezeleke ngayo kodwa ngenxa yento yokubana ngaba esazi into yokuba uvula luhlelanga ekucinezelekeni kodwa uvula lufumaneka ngapha kokucinezeleka Ewe tata. xa umntu acinezeleke ukuze zokwazi ukufumana uvuyo ndimva kahle ke xa yathetha umvumo wasewisile athi ezintsizini zethu iliso liyabona yona nto siyaziyo yona nto sizoyimisa apho xa abantwana abahle bedinga izawusuka nibashiya abafana mhlawumbi izawuzibona ubomi benu kodwa yona nto sizoyithetha apha sizokuthi xa uzawuhlalela imviwo thatha le nto ucinga into yobana ngaba ulungiselela yona uyoyixhoma kwimphangi Imphangi. khona ukuze uzokwazi ukuthi xa usebenza ibe into le uyisebenzelayo ikwimphangi umgresi wokholo Ewe tata. ngoba ingxaki ebangela into yokubana ngaba siphele sinabantu abazii-dropouts abakanye abantu abaphela bengaziboni okanye besithi bengekaqali bonani ukubhala kodwa bebesithi andiliphiwanga ke eli phepha Nkosi yami. ingxaki yonto yokubana ngaba abantu abazawubhala iphepha basuke bathi bayithathe ithemba okanye bayithathe le nto bayibhalelayo bangayisi kwimbangi kodwa bayibeke ehlazweni kodwa siswathi ngoku yayixesha ihlele ehlazweni kodwa yisuse ehlazweni ngoba ehlazweni akulapho into zizawuncedakala khona kodwa kuthike into yokubana ngaba selusindwa ngumnqamlezo kodwa usuke unyamezela umnqamlezo unyamezele into yokubana ngaba uyoxhoma yakho kwimbangi Ewe tata. khona ukuze uzokwazi ukuthi ekuhlaleni kwakho uhlelele ezimviwo ubusazi into yobana ngaba eyakho ikhariye ayisekho kwezakho izandla eyakho ikhariye ayisaxhomekekanga kuwe kodwa wena sowuxhomekeke kukulawula imphangi Ewe nkosi yami. ungafuni nokufunda kodwa ngenxa yento yokubana ngaba eyakho ikhariye okanye eyakho ifuture ayisekho kwezakho izandla Ewe tata. selidinga kwimbangi Nkosi yami. eleke sizoyishiya apha yinto yokubana ngaba susani okanye susana amathemba okanye susani into yokubana ngaba ixhoma ubomi bethu kwezenu izandla ngoba kunexesha lokubana ngaba xa uphila phakathi kwehlazo ube nexesha lokubana ngaba ihlazo lifuna ukukhubungela kodwa lento sizoyithetha apha sizokwenza ubomi bom
Ewe tata. Imbangi nomgqibelendisi khona ukuze zithi sezifika zonke izinto kwathi uzokwazi into yokubana ngaba ube nembangi ezawumane ikukhumbuza into yokubana ngaba wena usebenzele le nto uyibona ngoku. Ewe tata. Usebenzele ikamva eliqedaphileyo. Ebengeke sizodishiya abantwana basekhaya yile yokubana ngaba kuko konke enikwenzayo kube ubomi benu ibuchome kwimbangi nomfezekiso wokholo lwenu. Ewe Khona tata. ukuze imbangi izoba yile ezawumane inithundezela ngakwenzela umsebenzi wenu. Nkosi yoxolo, Nkosi yothando. Yena ngikusibelela ukushiya empokezweni ngoku naphakathi. Amen. Nkosi tata. Nkosi kakhulu baba. Siyabulela. Bawo. Bawo. Sizabuya. Bawo, mntana ngamnye Ewe Nkosi yami. osentluphekweni. Mntana ngamnye ke okwaziyo ukuhlupheka. Ewe tata. Ukubona a first year student xa siphunyelwe imali yebhasari sifowuna sisithi mama makazi malume Ewe tata. ngawufika pha edolophini buye ke umama ephethe iplastiki ephethe ezo zinto athi lo unganeno nokuba ithemba belingekho. Ewe tata. Kodwa lisuke libekho ithemba. Kukho izindlu ezigqityelwe ukumiswa okanye ukubekwa iphahla. Ewe Nkosi yami. Imali yebhasari. Kukho impahla ngaphakathi endlini
Ewe tata. ezitshintshiweyo ezitshintshwe yibhasari. Ewe tata. Andithethi ke bawo ngamagqithi okuphuma esikolweni ufumane umsebenzi. Thetha nje ngezinto mhlambi ezingangathi zincinci xa Ewe tata. Kodwa kumntana okwaziyo ukulala engadlanga, kumntwana okhuliswe yi-500 kaRamaphosa yegranti, asuke ezantsi ayokutsho kwamatriki koko ekhuliswa igranti. Umntana ongasaziyo ihlangu esitsha ukuba sinjani enyaweni yakhe, athi ka ebona lowa naye umhlambi ebentyumpa-ntyumpeka naye eludakeni, ewe tata, ethenga isihlangu sakhe sokuqala, athi bana nam ndiyanqwena ukuthi ndibe phayana. Asuke apha engqondweni yakhe, ewe Nkosi yam, azizobele ukuthi nam xa ndamkelwe edyunivesithi okanye kwimfundo enomsila ndizawukwenza eli hlobo neli hlobo. Isuke intliziyo yakhe ichwayite. ewe bawo, Nangona imeko lena ingamvumeli ukuthi makachwayite, ngoba imeko yona isathi kubana uzawulala ungadlanga, uzawulala ngamanzi. Imeko lena isathi isihlangu sakho sigqobhokile. Imeko yakho lena isathi kubana uzawuhlambale ngempinye, uphinde uyiayine, uphinde ungene phakathi kwabanye abantwana. Imeko yakho isathi namhlanje ukuthi le yimfomu ubuthi igqobhokile, inepetshi ezininzi, ingafaniyo, uzayinxiba uhambe uyokuhlekwa nabanye abantwana. Kodwa loo nto ibangela ukuthi xa ezizobela umfanekiso ngqondweni wekamva lakhe engena eyunivesithi, balakhe bedinga phofu ingqondo yakhe ingekatsho ukuthi uza kusithwala isidanga. Balakhe bedinga kodwa njena imali yokuthi afumane ukuthi enze bhetere ekhayeni. Abanye abantwana besonwaba ngemali zokuthi zakaNSFAS, yena uqonda ukuthi bedinga umhlambi izaba litikiti lokuthi silale sityile ekhaya okanye balale betyile ekhaya. Bedinga umhlambi izaba litikiti lokuthi indlu ifulelwe, bedinga igqitywe ekhaya. Ikhawushini bedinga zizokuba khona ngokuthi nam ndingene eyunivesithi. Asuke achwayite abantwana basekhaya abasemva kwam, bedinga bazokwazi ukuthi le meko mna bendiyiphilile yokungakubakwazi ukuthi ndibe naso isihlangu. Le meko yokuthi ndiqale ndibuze ukuthi ukhetha ntoni phakathi kwento ethile. Bedinga le meko yokwazi ukuthi ndikwazi ukusakrifayisa enye into ukuze ndifumane enye into. Bedinga abazukuphinda bayifumane abantwana basekhaya. Kanti amehlo wakhe elo xesha uwathathile wawajongisa kwimbangi nomgqibelelisi wokholo. Into ndizama ukuyithetha mfundi nawe, bedinga umhlambi, bedinga kufuneka ibe khona into amehlo wakho owathatha uwajongise kuyo. Bedinga siyazazi ii-challenge umhlambi oqobisene nazo ngoku. Bedinga siyayazi imicelimngeni okanye bedinga ojongene nayo ngoku. Umhlambi eminye imicelimngeni bedinga iyakonqenisa nokuthi umhlambi uvuke ekuseni. Bedinga umhlambi bedinga umhlambi bathotishara xa bejonga bedinga bebona ipotential apha kuwe.
kuwe bayasibedinga kodwa wena usuke ungayiboni bayasibedinga ngoba imeko ojongene nazo bayasibedinga zibangela ukuthi udawuthi ukuthi inceba kaThixo ikhona pheceleni kwakho uthando lukaThixo lukhona pheceleni kwakho bayasibedinga umhlambi bayasibedinga lonyaka nje ushwe umhlambi ngumzali ushwe nglowo umhlambi umthandayo enhliziyweni yakho inhliziyo yakho isuke umhlambi ingafuni nokwenza nto bedinga umhlambi ebeke wathuphi kwakho umhlambi kutheme egqithileyo ubungaqhubanga kakuhle bedinga loo nto ifuna ingangathi umhlambi iphupha lakho uyasifuna ukuthi ulibeke on hold bayasibedinga kodwa yawuthi qatha bayasibedinga loo nto mhlambi izokuvuyisa umxhelo wakho mhlambi yawuthi qatha bayasibedinga mhlambi loo nto izokuthi ivuyise ingqondo yakho nenhliziyo yakho usuke bayasibedinga ulibaleke ngomonde iqhatso bayasibedinga elibekiweyo phambi kwakho usuke amehlo akho uwathathe uwaphose kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lakho ewe siyabona namhlanje bayasibedinga siyaqinwa bayasibedinga mhlambi bayasibedinga nemikhonto iyasihlaba apha endleleni kodwa xa siwathathile amehlo ethu siwaphosile kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lethu xa siwathathile ukholo lethu siliphosile bayasibedinga kwizinto okanye esinqwenela ukuthi siziphumelele ebomini umhlambi sesiwile ngamanye amathuba bayasibedinga umhlambi sesilele eceleni kwendlela ngamanye amathuba kodwa loo nto izokuthi isithathe isibangela ukuthi sivuke sibheke phambili umhlambi ukuwathi ntsho amehlo ethu ewe tata kwizinto esinqwenela ukuthi sizi-achieve umhlambi amehlo wethu xa siwathathile siwaphose apho sifuna ukuya khona bantwana bahle bethini umhlambi bayasibedinga umhlambi eyakho into ayizufana nomhlobo wakho bayasibedinga kodwa loo nto ithi ikonwabise bayasibedinga loo nto ithi sowungafuni ukuvuka umhlambi bayasibedinga ekuseni ubheke phambili bayasibedinga thatha ke amehlo wakho uyiphose kuwo bayasibedinga ngoba ngamanye amathuba umhlambi apha ebomini ziba khona izinto esidibana nazo abantwana bahle bedinga ezithatha zisixinanisele nodonga bahle bedinga umhlambi ezinye izinto umhlambi yi-background lena esisuka kuyo bahle bedinga umhlambi ngamanye amathuba zizinto esithi sizinqwenela singakwazi ukuthi sizifumane umhlambi ngamanye amathuba bahle bedinga i-ability yengqondo yethu ekwazi ukuthi ithathe information igcine apha kuyo bayasibedinga kodwa loo nto bantwana bedinga uvuyo ngamanye amathuba bayasibedinga elisenhliziyweni bayasibedinga umhlambi uvuyo esilibona banashedinga phayana kude lulo elithi bona imeko sesithi ayikwazi ukuthi isivumele bayasibedinga amathongo sesithiwa avaliwe bayasibedinga imililo seyibekiwe phambi kwethu ekhona ameva bayasibedinga zikhona insunguzi zobumnyama kodwa sisuke sigqithe ngapha kwazo bayasibedinga ngoba ngaphaya kwazo bayasibedinga izinto esijongene nazo kakade mosi bayasibedinga ikhona imagnethi engaphaya eluvuyo bayasibedinga ngoba sesifuna ukuphuma kwalicala kodwa isuke isibizele yona uvuyo lusinceda umhlambi sesifuna ukulahleka nomendo wethu balahle bedinga lusuke lusibizele endleleni kakade musi inqanawe esuka kule ndawo isuka kuyo ingazazi aphiye khona iyalahleka bayasibedinga into nizama ukuyithetha sosuka kule ndawo kuyo ungazazi aphuye khona bayasibedinga sovuma ukusuka
bakahle bedinga umhlambi, bakahle bedinga ungayazi apho uya khona. Kakade bazaba khona abantu sithi udibana nabo apha endleleni bathi masibheke kweliqala siphinde sibheke kweliqala, kodwa ubana une-direction, amehlo wakho uwajongise kwimbangi nomgqibelelisi wokholo lakho. Bedinga umhlambi, amehlo wakho uwathathile wawabeka evuyeni lakho. Sezikhona iziphazamisi apha endleleni ezifuna ukuphazamisa usukuthi hayi andizukulunga kwezi zinto. Sezibekiwe izinto athi uPawulosi, bedinga ewe zikhona zonke izinto kodwa azindilungelanga zonke. Ubuyayazi ukuthi uvuyo lakhe bedinga lungapha kwembandezelo. Bedinga sizokuxelela namhlanje bedinga umhlambi ulala ngenyembezi. Bedinga inhliziyo yakho namhlanje ibuhlungu ikhakakile, kodwa sizokuxelela namhlanje kawathathe amehlo akho uwaphose bedinga evuyeni lakho uthwale umnqamlezo. Sowusiwa nomnqamlezo wakho eceleni kwendlela usuke uphinde uphakame. Bedinga uphinde uwe namhlanje. Bedinga uphakame uphinde uwe ngomso, usuke uphakame ngoba ujonge mhlambi evuyeni lakho. Uyakubiza njengemagnethi asisikelele uThixo, asithamsancelise uThixo inqo okanye uvuyo luthe qatha ezingqondweni zethu. Lungaqimi uvuyo ezingqondweni nasezinhliziyweni zethu ngoKristu Nkosi yethu. Amen.
Bawo tata masinikele ke bawo. bawo siyacela ke kumuntu ongekanikeli bawo acofe usubscribe. Uba somcofile usubscribe ungamcofa ke ulike. Ukubana ke somcofile ulike ungacofa la qhosha le notification bekwenzela uba lukukhumbuza ukuthi icawe abantu abangacawe iyadlala ke rhoqo ngensimbi 5 ke apha ku YouTube. Khona ke alaqhosha lokusharisha ungathi kwindawo okanye kwiplatform okuzo ofumaneka kuzo apha ku socials uyisharishe kuzo zonke ke iplatform ezo ufumaneka kuzo. Kwindawo ke esihamba kuzo kwindawo esimenywe kuzo singathi kubana icawe yabantu abangacawiyo mhlawumbe phaya ezirenkini ibhayisikophu zisekhona nakwisinema ke bawo singathi ukuthi icawe yabantu abangacawiyo mhlawumbe nasemabaleni ke singavela sibhale azaplug card ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka phaa ku YouTube ngentsimbi 5 ibhexeshwa ke ngilamzana ubonani ngamanye amathuba ke uyamane umbhaqa nam ungamenza ke nalamnembelele ke bekhe wazicela ngomzalwane ke umnezi ke bewucelele phani ngasawukhumbulayo ke mina ke uyawukhumbula ngokwakhe bethe yawuthi uyisherele abanye abantu uyithethile manje into yaninzi ke andingomntu ke obamba yonke into ethethwa ngumuntu kodwa ke uyawuthi wenze loo nto ke ibicelo ngomzalwane yokushera kuzo zonke ke into share. Okay, inkosi tata siyagoduka ke ngokubazalwane siyagoduka siyethemba into yokuba nimvile lo mfundo le nto bezama uyithetha. Bawuphikoko usekhona? Ndizoyaphi nathixo Phikoko. Oh, usekhona? Valelisa baba. Valelisa baba. Bazalwane siyabulela man seniqhubekeka ke nokushare nokulike nokusubscribe. Sinethemba lokuba uThixo woxolo uzawunipha amandla ukuba niqhubekeke nokusupporta le cawe bethuna ngoba le cawe ayisicawe ngaphandle kwenu bazalwane. Tata. Ngoba icawe ayisicawe kungekho ubambiswano ngoba icawe ngobambiswano. Yona nto ke ndiqolele ukuyithetha ngunixa ndivalelisa mkhulu wam into yokubana ngaba ngoku sishukile nje izinsuku ezinhlanu kubantu ke bayazi into yokuba ngomgqibelo abantu abatsha bangafayana phaa bazawube bebaleka manje bazawube benefani wokuba kulaa ndawo yasemgwala. Bazalwane ke bekhuthazile ke umnguni yapha into yokuba nikwenze uba ningabi nesithunzela sasa ke ngomgqibelo nihambe niyolalela kwasemgwali kwakuqala. Sizawubhalela nemgwali uThixo woxolo anithwale uThixo woxolo anipha amandla oba nide niye kulaa fanoko. Enkosi. Inkosi tata. yebawu phikoko yebawu ithini i-email yakho okanye i-invoice siyithumele kule number ka-WhatsApp because ingathi uadvertisile ngoku. Siyithumele phi kunobhala wepress B3 okanye siyithumele hayi futhi ningayithumela kule number ka-WhatsApp ufane sonke ukuthi liya hayi siyabulela bawo mani ngokuthi uzi-availe bawo xa sukumema bawo. Siyabulela kakhulu mkhonzi kaThixo. uThixo akusikelele wena nekhaya lakho ndibanze ndathi wena nomzi wakho kanti ndikulibele bawo awunamzi wena nekhaya lakho anenze kakuhle uThixo bawo. Siyabulela kakhulu Inkosi tata. Masukukhulule ba masukukhulule Baba ayitata. masukukhulule Sure. Masivale bawo. Masamkele nike ubabalo alaba ufefele inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane bomungcwele bungaphumla phakathi kwazapeni bungaphumla phakathi kwazadesika bungaphumla phakathi kwaza exam room bungaphumla phakathi kwezikolo zethu zonke zoMzantsi Afrika
ngelihle lomvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Amen, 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 Ukuba uyile ecaweni lecawa besiyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa. Ukuba item yakho i-report yakho ka-term 3 ubuyithathile okanye khange uyithathe lecawa siyenzele wena. Ukuba ke ulungiselele ukuphuma ephepheni ngoJanuwari lonyaka uzayo lecawa siyenzele wena. Masibulele kumuntu wonke oye wasibukela kwade kwaleli thuba kwindawo zonke eniye nasibukela nikuzo. Kumuntu wonke oye wasimamela kwade kwaleli thuba kwindawo zonke eniye nasimamela nikuzo. Siyabulela kakhulu bazalwane. Masiphinde sidibane kwicawa ezayo ngensimbi yesihlanu. Igama lami ebengisihle bonani, ndihambi ndedwa ndihamba noAnele wakwamnguni. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo uthandazekayo epabayini. Bye-bye. Sicela exam number. Hey, bye-bye. Yo, Papa yun, Papa Take three. yun, Papa yun.